CEM Tuliram Ronghang, Kheroni along Bihari atum along kahumri dam lapen BJP atum alanglitum aphan pa-welcome a-video langtha. Alangli abangke Bihari atum asonthot kachardom kacharli dun langtha. Lasi hedi kopi apotsi hedi pijar pijar ke-eviction si na pu alamthe abangke jo la voters kepalongji ajoine. La Bihari atum a-voters athema PGR VGR arlo along Bihari atum 16,000 a-voters do. Labangso voters kepalongji ajoine si PGR VGR eviction hahedet. Lasi non MLA election Ronghang pen CEM Tuliram Ronghang election kethurdun abangke la BJP atum abangke la Kheroni along Bihari Bengali atum a-voters pati alangli kechopahaiji pu ajoine si ko-an ne Karbi atum apran damset, hem ritme chokaiset, lapen ke ko-an ne Karbi atum aduk kedo areng keso nang tame laso ajoine si eviction sedetlo. Lasi BJP sorkar atum abangke eviction selo lake mumu ta. Kedamtang a-video ta ilitum theklonglo ke dei. Kedamtang video ta আপোনাৰ কাৰণে eviction হ'ব, eviction কৰিব বুলি কোনে কৈছে? Tuliram Ronghang kaningje. এই কেতিয়াও eviction নহ'ব, eviction নকৰিব pusi Tuliram Ronghang kaningje. Lasi non abangke real picture nangtum langnon lapen ke hedi munchinon. Jongsi hedi Bengali lapen Bihari akhei atum aphan jongsi nangtum akhei atum aking pakarum hon doji, Bihari Bengali atum nangpachenek longji, Karbi akhei pivir nang pute BJP aphan vote joknon. Lapen jongsi Karbi akhei atum rengver nangji, Karbi akhei atum si haithorver nangji pulote nangtum Karbi Anglong arat atum BJP aphan vote jokri, BJP aphan peremdet nangji. Lasi nangtum non labangso video pen nangtum munchi iknon, BJP atum abangke ketia ta eviction ke klem haihelo. Klem haihelo, klem haihelo. Lasi non isi interesting itum abangke kematha damji abangke Diphu LAC, Bokajan LAC, Ronghang LAC, Amri LAC along APHLC lapen Congress, India Alliance pen ajoine si latum aphan perem nangkok. Lasi India Alliance along abangke itum kachingrumlo pusi, kachingrum a-party along le kadokave tribal akhei do-an lapen ke Inglong arat do-an sitame, indigenous people do-an sitame la APHLC lapen Congress I, konat ma APHLC kethur adim Congress I atum ta vote jokdunnon, lapen Congress I atum kethur adim ta APHLC atum ta vote jokdunnon, lapen ke itum la pajirpo rapet pensi BJP aphan peremdet nang. Lasi lason kachingrum a-party along le kadokave Karbi Anglong arat atum sitame nangdodunnon. Non nanglitum kachingrum along jongsi nangchingrum theklo pute nangli khei chepajok nangpo, nangli kamatha abanglo. Jongsi nangli kachingrumdun alongsi nanglitum nangchingrumdundedet pulote labangke nanglitum abangke Karbi akhei ahoturlo pusi rat atum ke nangjong. Nanglitum langdam tha dei, parnisi patro parnisi along ke viral a-video. A-video along kopilo, hadak abangke Pawan Kumar long live pusi Karbi akhei pusi slogan kehangpi tovar along protest rally kedam. Jo lapusonsi Karbi atum abangke kilu kaningjoi do. Lasi hedi lu-ong te virdet apot, ahok te ahok. Lasi kevir kangtung atum abangke BJP alongsi dunlo, lapen khei rengdok rengni dover nangpo kamatha atum abangke APHLC alongsi vanglo. Lasi nanghu nangne, nangtum la vote kepak kejok ahut ke majok panang theklongle apotsi nanglitum khei lapen longri aphan kachesong a-party APHLC atum aphan nangtum vote joknon. Lapen elang detlo apotsi non abangke hadak Bokajan along tame nanglitum Congress I aphan jokdunnon, lapen Diphu along sitame Congress I atum tame APHLC aphan le vote nangjokdunnon. Amri along sitame, Amri along kedo a-Congress I atum tame Bikram sir aphan APHLC aphan le vote jokdunnon. Rongkhang along kedo APHLC atum sitame hadak Congress I atum aphan le nangtum vote joknon. Itum che-party pen chepangrumpet pen le itum chepahai thorna BJP asorkar aphan plungjui nang. Lasi itum abangke sorkar kimi itum try nang, try, sorkar kimi kopi nangklem thekji ma lale itum lang nang. Ilitum abangke BJP sorkar atum itum aphan nangpadukpiklo, lapen ke itum aphan nangchinikpiklo. Itum ko-an ne bang akhei along aring ahu keso tame itum chesong un-edetlo. Lapen non Assam angkangpi along tame Zubeen Garg ko-an ne arleng kethe amonit aphan sitame justice pi un-edetlo. Zubeen Garg aphan jongsi justice pi un-e pote komatne kedukdet keboidet ahemtun atum kopine akhotona pen thidunlotlo bang mathilotlo pote kopusi lason atum aphan justice kipilo. Lasi ketia ta pipelo, BJP sorkar ke justice pi-e, BJP sorkar guru chor, BJP sorkar maiki chor, BJP sorkar mati chor sorkar. Lasi longle kejor asorkar aphan ke itum peremdet nangji. Lasi neli labangso video hoi pen nangtum aphan neli nangchiningrilo lapen nangpachinilo. Lasi nangtum la Tuliram Ronghang kacheplang katangnak Bihari atum eviction haihedet ajoi, kopi ajoine si eviction haihedetlo pulote labangso video along Tuliram Ronghang Kheroni along Bihari akhei along kebaidam, Nangtum aphan eviction selo, nephan election apahai non. Jo, laso aphansi eviction sedetlo. La-ansi neli lam. Bye bye.